ciao levati levati che sto morendo di fame ciao vicirina dai che ora devo fare colazione sto morendo di fame state la e poi vedo facciamo qualcosa assieme ah finalmente quando mangio una bella girella motta è una vita non me la mangio la girella motta la girella motta è una vita che non me la mangio che cazzo che cazzo gli avete fatto alla girella motta che cazzo ma ma si è ridotta che cazzo gli avete fatto alla mia girella motta beh nica nica è diventata mi avete consumato tutta era tanta una volta ma che cazzo è porco bruttono di merda lei quanto è diventato nica nica mangio la girella motta se sabba ma cosa c'è da pazzi